chung salai na. Khe taoh wo le chung joto si ou, Bru ni boisu ba chini ksung ksung ching yo chasa ye phaimo chini Bru ni boisu, abo rao chung joto si ou. Khe abo ni baoh panda wo boisu ni kauma no tui ye se sisa tini chung bo live streaming wo salai na. Khe nrao joto ang asa khe ou, bo boisu sal rao no kaham khe no enjoy khe ye boisu rao tongthaoma khe chálai ye no nrao boisu rao pai ri khna, boisu sal rao no lai ri khna ye. Khe abo dei taoh wo le borsi kta ong ye tong khna, khe tini borsi kta ong khna, khe borsi kta ni joto no chubai yaphaih ou. Khe taohsa chung brouh taohsa bang ya ha, taoh sisa naising ye chung tini ni kauma je salai naima, abo no start khe lai nai. Khe taoh wo chung sisa naising gra na, khorang rao de kaham khe khna sisa uaingsouh ye siri lai ra di. Khorang rao kaham khe khna de khna mai, nrao sisa uaingsouh ye siri ra di. Taohsa brouh phai ra tho, sa jrom sing lai di, taohsa ma tang khe ong khe chung nai lai nai. Ok, khe taoh wo brouh bang ha, khe sisa bang ha, khe taoh wo chung tini ni live streaming no raisa lai naima choung na, khe bang somoi waste khe man khe ye. Bang somoi waste khe man khe ye. Comment soi khe sisa siri di, khorang rao de khna, khorang rao kama khe de khna, khorang le khna nai ya sa khe ou. Ai. Ok, khe phai di, tini ni live streaming ni je salai naima topic, abo no taoh wo chung salai na. Hing khe nrao pho nrao ni choungmo je nrao gothe yagmo nrao sa khnari di. Khe ang sapaimo ni yakgu wo, khe nrao le brekhe ma tong yag je ang samo ni bsing yo, nangmo de nang ya de abo rao pho nrao loge loge comment soi khe siri mai nai. Khe boisu, bo boisu ong ha sing khe chung joto si ou, chini mma mpha, mchoi mchusong, akhe ksung ksung ni ching yo chini Bru le bo bai se, ba chini Bru maha ya tre pho no je bodei khe bodei achar no tui ye tongnai, bodeima tuimungma, bodeima tongmung, akhe bodeima achar no tuisa ye phainai le, joto se bo boisu sal rao no le palao lai ou. Hing khe taoh wo khe chung nai ye tha sing khe, taoh khe sisa jora pho no slái phi ye thanng ha ba. Hing khe dormo ni jila wo pho, dormo ni khauklau bai yo pho chung nai ye nai ha sing khe, dormo wo pho taoh khe Christian bai Hindu, abo dei khe onglai ye thanng ha. Khe abo dei khe ongmo dei no taoh wo je specially Christian, taoh wo borsi kta ha sing khe chung khe Christmas lai ye December tal pai ye January ong ya ha sing khe chung sise si ya, borsi kta hing ye se. Hing khe je skang ksung ksung ching yo chasa ye phai yagmo borsi, abo rao no le chung paohpai ye se thanng ha. Hing khe taoh wo srai khe sa sing khe English calendar no se chung, English calendar no se joto follow khe nai, ba abo no se ruhphreh nai bang ye thanng ha. Hing khe English calendar ong ha sing khe chung joto si ou December pai ye January souhphai khe borsi kta hing ye. Khe abo dei no tre keha calendar pho tong, Hindi calendar de hing nai ba Bangla calendar de hing nai, abo dei khe tong ou, abo brao ni borsi tuke yagmo juda, English bai jang Bangla wo khe juda onglai phi ou. Khe taoh wo English wo khe, English calendar wo khe borsi saisi noi kholpheh broima borsi souhphai ye tong ha. Khe abo Bangla wo le tre taohsa tola ong nai abo ni slái ou. Khe abo dei khe ye difference boro pho tongphi ou. Khe arphuh no boro difference tong mi hing pho chung poila ni ching yo raisa ye phaimo, poila ni ching yo tuisa ye phaimo, chini mchoi mchusong saoh ching yo tuisa ye phaimo le bo English calendar no le follow khe ya. English calendar khe bo khe taoh wo chini brouh wo pho no bangma dormo rao pho no sláipai ye thanng ha, khe Christian pho no bangruh bangruh khe ong ye thanng ha. Khe abo dei khe ongmo ni tati yo se bangma brouh rao taoh wo khe chung Boisu ni abo je Bangla calendar no ruhphreh ye le borsi kta rao ma rao chálai nai le bangsi ya. English calendar no ruhphreh ye Christmas akhe borsi kta January, 1st January yo ong ha sing khe borsi kta hing ye chálai phi ou. Khe bo khe ong ha somoi jora slái ye thanngmo ni sisa kaukma. Hing khe taoh wo chung salai naima ba nrao joto bai sisa ang share khe ni mchumo khe, bo Buisu, Buisu hingmo le, bo le chung joto Bru manang wo ba joto bo ni sal no chung palao ni nangmo de, akhe nang ya de. Bo no se tini yo chung discuss khelai na, bo live streaming dei khe ye nrao joto bai khe share khe nai, khe nrao pho no nrao ni opinion ba nrao ni choungmo, nrao pho no comments dei khe sirilai di live chat wo. Hing khe aini mchimo dei yo ha sing khe, bo je Buisu le bo le chung dormo ni khauklo bai yo tuinang yama ni khe ye, bo no keha chini culture snam ha sing khe, ba chini cultural festival snam ha sing khe, chung bari khe hamnai hing ye ma chung ou. Ma hing khe festival pho no festival no keha. Hing khe taoh boro wo bangma brouh chung, chung ching chung wo pho bodei khe sa ye saphihlaimo rao tongmai ou. Abo khe brekhe hing khe, taoh wo nung khe Christian ong ha, ang khebu Hindu ong ha, ba ang Hindu, ang khe Christian ong ha, nung khebu Hindu ong ha. Abo dei khe dormo maha sláilaimo bai yo, jang Christian ongnai rao khe, abo Buisu sal rao le, chini Christian rao le bodei khe tongmo le mchang ya, kma ya. Christian wo asing khe Isor ni brouh ongmo ni baoh panda wo bodei khe ongmo le naithao ya, mchang ya, abo dei khe ye saphihlaimo rao tongmai ou. Khe abo ni baoh panda wo tini yo ang sa ni mchumo khe bo se, bo Buisu sal no le chung chini keha chini Bru ni sung ksung ni chung tuisa ye phaimo sal hing ye palaolai khe ham nai. Bo no dormo bai khe ye chung dormo ni khauklo tuinang yama ni khe ye nung mchu ha sing khe Christian pho no ong di, akhe Hindu pho no ong di, akhe je pho no ong di, dormo je nini choice, je nung khasouhmo je pho no ong di. Are hing pho, nung Christian hing ye bo Buisu sal no palao mai ya hing ye le sa yagmo le kroi na, ba phrung yagmo pho no kroi na. Khe, okay, abo pho no chung mchi ou, chung mchi thai nang ou. Christian ong ha sing khe sisa tongmung chámung le juda ong ye thanng ou, je Christian dormo tui ye tongnai rao khe, tma hing khe, puja sta khe thing wo le hahsoingmai si ya, tma hing khe dormo se juda ba. Abo chung pho no mchilai ye nang phi ou. Puja sta khe thing pho no hahsoingmai ya, Christian ni achar ong ha sing khe, akhe tre arao choh nung ye hur chem tongmungma rao, puja sta khe ye, abo dei khe ye ongmungma rao. Abo deima rao bai le totally kaohlai ye thanng ou Christian ong ha sing khe, brao ni achar wo ba Christian ni achar wo abo deima rao khe naithao ya, mchang ya. Tma hing khe puja sta le khe si ya hing ye se waiha kose ye yak bera ye, baptisma la ye se, Isor ni thing kose ye se dormo sláimo ba. Khe abo dei khe ong mi, Christian ong ha sing khe puja sta le khe le khe mai ya no ong nai. Akhe nrao, Hindu rao puja sta khe thing yo thanng ye aro barwa nang sing ye, chásoinglai nungsoinglai khe le ong ye tongmai ya no ong le thanng nai Christian ong ha sing khe. Himba arpho boro wo chung mchithai le bo se, bo Buisu le, bo le keha puja khe thing yo re hing yagmo pho ong ya, akhe keha borsi kta se. Borsi kta chámo ni jora, ba borsi kcham bai borsi kta no nairuh ye palaomo ni sal se. Borsi toi klauma tongsalai ye, chásalai ye, being tai biaram somoi bu kaham pho no ong ha, hamya pho no ong ha, khe thoi ya bahcha ye, kraoh kaham je tongnai bai khe ye joto mma, mpha, mchoi, mchu, takhu, bungso, hanao, phaiyong, khakchang, khusi malai srao ye, tongthaolai ye bo sal no nairuhlaimo ni sal se, bo Buisu sal bai borsi kta sal rao khe. Khe abo dei khe ong mi, nung Christian ong ye tong pho no, Buisu sal, Buisu sal palaomo bai le nung Christian ong ya le ong thanng nai ya, ba Isor ni brouh ong ya pho no ong nai ya. Khe Buisu sal le bo le nung je, January, 1st January yo borsi kta wo brekhe palao. Aboro wo je palaomo dei khe choung ye, bo Buisu sal no pho palao mai ou. Okay, no Christian ba, ba na Christian no maha sa ya, tre je dormo pho no ong mai ou. Abo ong ha sing khe puja sta le ta khe di, abo le nini achar wo kroi ba. Mchu ya ha sing khe aro pho ta nung di. Arpho, at least chini Bru Buisu ongmo dei yo, chung Christian ong ye tong pho, Hindu ong ye tong pho, je ja Buddhist man pho, je dormo ong ye tong pho, chung bo sal no kraoh khe ye tuisa ye tui ni nang ou. Chini Bru ni sning yagmung keha culture festival se bo Boisogu festival rao pho. Khe bodeima rao chung taoh wo lasing ye pho mai ya kho khe toimo ni baoh panda no chung no pho sning kho ye tong ou. Chini kaimung chungmung, chini tongmung chámung rao pho no chung sning yag ye tong ou. Ma hing khe chung ake ni tongmung, ake ni chámung hingphi pho no chini ksung ksung ni ching yo je tongsa ye phaimo, khrih khrih khe ye mchui mchu songsaoh ching yo sningsa yag bi ye phaimo, kaimung chungmung, tangmung tuimung, abo dei rao no le chung bera nai ong ya. Chung lekha pora rungruh, chini jati yo gyan churuh, tre abo jama no chung tuisa ye laruh ni siruh khe se onglai mai ha sing khe hamma no hing ye ma choung ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao je nai ye tongnai rao le brekhe ye ma tong ya ma no choung, abo le ang si ya, are hing pho no. Aini choungmo khe bodei khe ma tong ou. Boisu ha sing khe, bo le ang le Hindu rao ni phuja somoi hing le ongkha bo choung ya. Hindu ong ye tongnai rao ni baoh ye brao phuja khe tongthaolaimo hing le ang le aini bkha wo le choung ya. Bo le chini Bru ni keha panda se, chini Bru ni keha sning yagmo ba chini ksung ksung ni keha sal palaomo panda, borsi kcham bai borsi kta nairuh ye chálaimo ni keha panda ba keha sal hing ye se aini bkha wo le ang le choung ou. Khe nrao le brekhe choung si ya, nrao comment je khe siri di. Hing khe abo ni baoh panda wo bo Boisu sal wo palaomo le chlaha pa, broiha pa, mma mpha, akhe abo dei khe ye chung bo sal no nairuh ye khakchang khusi tonglaimo bai le chung dormo wo pho mungha pho effect ong nai ya, akhe nung brouh chaya pho no ong nai ya. Khe Boisu rao ha sing khe koi sisa msalai phi ou, kmang phi ou. Khe aboro le phuja khe ye msalaimo le ongphi ya ba. Tongthao cháthao khe ye se bo le, thoi ya bahchamo ni ska. Thoi ya bahchamo ni khe ye se tongthao lai ye se msanai pho msalai ou. Khe aboro wo phuja khe ye aro choh nung ye pheh khe ye msalaimo le ong ya. Sasaoh sidaoh ye se je mchunai, je nungchunai brao se aro choh sasu nung pho nunglai chálai khe ye tongthao ye tautui kma kmu khanglai ye msalai ou. Khe tautui khang thing yo le phuja khe le tautui pho khanglai ya na. Khe je Hindu ni achar wo le buktima phuja no ruh ye palao le si ya, bo Boisu ni sal wo majama, specially Goria phuja ong khna. Goria phuja rao no ruh ye palao khna. Khe abo dei khe palao ou. Khe arphuh no je palao nai le palao ha, je brao ni achar tongmo ba Hindu bu phuja khe nai, Christian bu phuja khe ya ong nai, abo le jan jan ni achar. Arphuh abo le chung side wo toing ye, are khe bung no mkla wo noikhaoh ye, bo festival hingmo mungha no se bkha wo toinglai ye, chung bo sal no palao ha sing khe ham nai. Ma mi hing khe, bo pho keha ksung ksung ching yo sikhouh ye sningsa yag ye, mchui mchu songsaoh ching yo sningsa ye phaimo ba. Khe abo dei khe ong mi, bo Boisu sal no chung Christian hing ye saphih ye tong ya mani. Akhe Hindu rao ni tongmung chámung, ma kmung, are ya. Khe boro baha brouh bangma, aini thing yo pho no souhphai ou, personal message dei khe WhatsApp rao wo ang no bo topic no tui ye sagra di hing ye message khe nai rao aini subscriber rao ba aini audience rao ni bsing yo no ongpai ye tong khna. Abo dei khe ang no brao recommend khe ou, bo no tui ye topic snamgra di, video snamgra di hing ye. Khe abo ni baoh panda wo tini yo je ang gothe yagmo ba choung ye charimaimo jora wo khe ye nrao joto bai khe ye keha share khe mi se. Sasu je bsa ang kau samo rao ni bsing yo chayag ya ba gothe yama points rao nrao mai yag mi ha sing khe nrao uaingsouh ye je abo gothe yama points rao no pho ang no pho mchiri ni choung di. Abo dei khe ongmo ni baoh panda wo. Khe are ong mi tini yo le bo video wo le ang dormo ni kau sa ni phai ya, himba chini Bru Boisu ni festival, chini Bru Boisu ni panda ni kau no se sa ni phai ou. Khe bo sal no chung naithaoma khe ye palaolai khe, tre buskang wo pho chini tre khasi ya taoh wo buskang wo achainai chrai bai, akhe achai ya khorok, akhe taoh wo chrai steh steh khe tongnai rao pho, chini jati yo, chini Bru bungso wo le ake ake ching yo chung tuisa ye phaimo, mchui mchu songsaoh ching yo chung tuisa ye, sningsa ye phaimo le, bo msamung rao bai sei, bo culture rao bai sei hing ye, chini tre next generation rao pho brao pho siphlai ye tongnai, chung bo no kchaih khe ye tuisamo ong ha sing khe se, ba chung skma ya khe tuimo ha sing khe se. Khe taoh boro tre thaiha kau chung boro sa tha sing khe, Hojagiri. Hojagiri sal no le chung kman palao. Khe abo pho sa tha sing khe ba, Hojagiri sal pho Lokhi Puja, Lokhi Puja no ruh ye se Hojagiri sal palao ou. Hing khe arphuh no, abo Hojagiri sal no pho no palao nai ye tong ou joto taoh wo, je thing state wo tongnai chini Bru, ongthou ba chini kong bara je pho no ongthou je chungdei chungdei khe bodei achar rao no tui ye tongnai khe, arphuh no Hojagiri wo asing khe specially bo le chini Bru ni chung srai khe si ou. Khe Mizoram tongnai pho, Assam tongnai pho, Bangladesh, Myanmar je thing pho tong ou, India ba bo purthimbi manang wo je thing zaga wo tongphi pho, Hojagiri sal rao no pho Hindu Christian hing man khe Mizoram tongnai pho pala ou, khe Assam tongnai rao pho no buskang wo le brao pho, brao ni mthoh rao rao mai ha sing khe brao pho no palong lai nai hing ye asa khe ou. Khe Tripura wo le, chung bangma somoi ching yo se palong sa ye phai ou. Khe abo dei khe chung Hojagiri sal rao no palao ye tong ha sing khe ba, bo Buisu festival, Buisu ni sal palaomo pho, mungha pho khaukchimo tongnai ya hing ye ma choung ou, aini mchimo dei yo le. Ma hing khe, tai pho je sapai phaimo dei se, bo no keha chung no sning rimo. Chini culture, bsamung msumung rao no chung muito tuiphlaimo sal pho no hingmai ou. Chini purbe ni rchahmung bsamung rao. Khe bsa ni rungnai bu bsa ou, rchah ni rungnai bu rchah nai ou. Akhe abo dei khe ye uana ye makhruh ye tongnai rao pho, bo ni sal wo le bkhang chungmo ni sal hing ye chung joto simai ou. Arao nunglai ye khakraohmo ni sal. Lachi tongnaiha pho lachi ya khe ye bkhang chungmo ni sal khe ye tonglaimo sal rao no nuhphi ya sing khe, khakchang ye le chung ma tongnaima ni kau no phai ou. Khakchang song ha khe no ma tongphi ou. Achaimo phoraimo mma bsa hakcháma ni para juda juda tonglaiphi pho, bo ni sal wo le je somoi gothaimo dei khe ye, somoi lalai ye jora lalaiphi ye, malai sromo rao pho no chung nai ye nuhphi ou. Khe abo dei khe gbangma no chung bo ni bsing yo nai ye nuh ou. Khe abo ni bo panda wo tini yo ang sa ni mchumo le bo no, Buisu sal wo asing khe chung dormo khaukla bai no tuinang ya mani, taoh le Buisu le lai thanng ha, tini le borsi kta ong khna. Khe abo ni bo panda wo no arpho bo chung si yag nai bo panda wo khe ma sam se. Khe ang sa ang silai mi, runglai mi hing ye tini bo video wo ang kau samo pho no ong ya. Khe nrao se je nai ye tongnai rao to bo video je nai ye tongnai rao nrao se houhgra zagra kaham, akhe tre sinai rungnai kaham pho no tonglaipai ou, abo ang si ou. Khe are mi tini yo nrao ni choungmo rao le tma phi, nrao le brekhe ye opinion ri mchu, abo rao pho nrao bo taoh wo live streaming wo se phai ye, nrao siri khruhmai ya ongphi pho, bo live chat ba bo live streaming pai ye pho nrao yakgu wo video upload ongpai pho, yakgu pho video kluh kluh nai ye, nrao ni choungmungma rao, nrao ni je opinion abo rao no pho nrao share khe mai ou tola comments box wo. Hing khe taoh le nrao le je taoh wo bsa ang samo ni bsing yo brekhe ma tong yagphi ha, nrao ni comments rao no pho sisa check khe ni mchuphi ou, taoh wo sisa nrao salai ye naira di. Nrao ni comments taoh wo ang check khe tong ou. Spo spo ma comments khe tong ha, comments naislai ya tha, khe abo ni bo panda wo. Tennis ang le choung nai mi Christian rao le chini Bru no smai ni nai mi dei khe ma tong ou. Ma mi hing khe mchoi mchu ni sak ni ching tuisa phaimo chini Buisu ma sal no se mani ya hing khe. FM Bru Apeto, mairung chá de ata, mane chápai ja. Okay, chá ha, ang pho chápai ha. Rasan, nung le Christian de Hindu? Okay, BJ da Bru Official are no ata. Kaham no ni ata. Ai, ata, nung le mairung chá tong khe. Boro wo, Tennis Reang ni comments no keha ang sisa reply ri ni chu ou. Khe chini, Mister Tennis Reang, bini comments khe ong ha, bung samo khe, ang le choung nai mi Christian rao le chini Bru no smoih ni nai mi dei khe, nai mi dei khe ma tong ou. Ma mi hing khe, mchoi mchu ni sak ni ching tuisa phaimo chini Buisu ma sal no se mani ya hing khe. Okay, kaham kau comments nini khakchang wo comments khe man bau ye. Are kau ye, Mister Tennis Reang, Christian rao asing khe chini Bru ni culture no skmoih ni naimoi. Are kau ye abo chini bchi kromo se. Hing khe chung keha pho no abo dei khe le choungnai ya hing ma choung ou. Khe are hingphi pho no Christian rao asing khe bodeima asuh tong hur hur chem chem ma rao, abo deima rao wo khe asuh bulsoi mai ya. Ongmo ni tati yo pho brao khe asuh bkha ri ya khna, ma mi khe bodeima rao khe, purbe ni tongmung dei khe pho no ma tong ye tongmai khou. Khe tai bo je sa dei se, aro mi bo le bo Buisu festival ba bo Buisu sal rao no le chung Hindu Christian ni salai tong ya man khe ye, bo le khenai nang ou, palao ni nang ou. Himba are phi pho no Christian rao ni bsing yo pho baha brouh khe bodei nai rao pho tongphi ou. Palao mi hing ye jepho bo sal no le jepho palao nai hing ye, Buisu sal souhphai khe girja wo thanng nai, pao thanng nai ya. Christian ong tong pho ska, palao phi mi pho. Abo dei se ba brouh khe bchimo lai thing yo, Buisu sal souhphai khe girja lama pho kma yagphi thanng ska, Christian tongnai rao pho. Saphihmo le ong ya, reality nai ye nuhmo tong ou, bangma para rao abo dei khe ongmo nuh ou. Buisu sal souhphai khe, Buisu sal palao nai nang mi mchoi mchu ksung ksung tuisa phaimo bo ye palao nai nang hing ye, Sunday sal, kaukti sal klái tong pho, sarui girja hah nai pao thanng ou, church thanng nai pao thanng ou. Khe Buisu sal ni mmung no ma the ye girja lama rao ta krolai di, Christian tongnai rao pho. Girja hahpai ye pho palao mai ou bo sal le. Mami khe full of day and night, abo sal jora pai thanng ya le, abo le Buisu Buisu no tongnai. Khe abo ni bo panda wo, bo ni sal wo le chung joto girja ba gonta bsuh sbo church thanngphi ni koi, 3 hours rao, 2 hours, 3 hours church ba thanngmo no. Abo ni bara le keha pho tong ya. Hing khe church rao pai pho chung tre gbangma time tong ou. Hing khe arphuh bo chung berai tongmai ou ba nung aro chouh nung ya pho no, akhe nung puja sta khe sing ya pho no, nung at least khakchang khusi le pal tong sing mai mi koi. Bo Buisu, baha brouh le, Buisu sal kaham, wish khe yagphi khe, ba Buisu ni chubai, wish khe yagphi khe, bre tang khe negative choungnai rao pho tongphi ou. Aini friend ni bsing rao pho, aini pal ni bsing rao pho tongpai ou, Facebook friend hing di, ba tre tre other social media je ang bai friend khe personal wo connect ong tongnai rao ni bsing yo pho. Ang keha keha no wish khe ou, Buisu sal kaham, ba Buisu ni chubai, abo dei khe rao wish khe ou. Himba arpho, ba brouh khe sa negative dei khe comments ba reply rinai rao pho tongpai phi ou, abo dei khe wish khe pho. Buisu sal kaham nung pho, arpho chung le Buisu rao le chini bo le samung nang ya, hing ye sanai rao pho tongpai phi ou. Khe tma phi mi, sungphi khe, chini para le Buisu chánai kroi Christian sro ong baoh ye, hing rao reply khe yagphi ou. Okay, fine, abo kaham kau. Nrao chánai ni chá ya de, are phi pho no. Chá pho chá ya pho chung, Buisu le si ya hing ye naima kauthai le tuibi nai ya. Bo Buisu bai se nung pho achai ou. Bo Buisu sal bai se mpha pho achai ye phai ou, mchoi mchu pho achai sa ye phai ou. Are mi, bo chini keha traditional culture se. Are mi chung bo no skmai yag nai ya. Lekha pora churuh, gyan bangruh, chini culture no chung tuisa ye la ni rungruh se chung onglai ni nang ou. Chini culture le borao no chini festival ni je culture. Main main le borao no Hojagiri, Buisu, chini Bru ni ha srai srai. Khe tre bo Goreya rao. Khe Goreya pho no bo ni related no. Arpho Goreya rao ma rao ha sing khe le bo le totally bo le, keha Hindu ni dormo wo thanng tha ba, boro le hahsoingmai ya nung nai Christian rao le. Arpho Buisu sal le chámai ou, Buisu sal chámai le Isor ni bsa ong ya pho no ong nai ya. Khe tma hing khe, boro wo saphihmo ba, bo maha chouh box ni koi Christian rao saphihmo pho taoh, boro, nrao baha bo le chá ya de thanng no ni si ya, saphih mi de. Saphihmo kau ya, taoh ang sisa share khe mchu ou je ang kha wo ma tongmo, abo no sisa share khe ni mchu ou. Khe abo khe brekhe hing khe, Buisu ni je bo, tre dormo rao ha na, Hindu ni khui ye, khe special Hindu rao le sa ni nang ya, khe palao lai ou, je pho no palao ou. Hing khe awaing thaphi su chálai no palao ou. Arpho Christian ni bsing yo sisa, boro wo gothe ya khe brao saphih phimo khe, Buisu sal rao ong ha sing khe, aro chouh nunglai ou, hur chem tonglai ou, msalai ou, msulai ou khe ong mi chung khe bulsung ya na, hing ye sa ou. Khe boro ang samchumo khe, aro chouh nungmo se chá ya, main kau khe aro chouh nungmo tongmung hur chem tongma bo se gothe ya tong sing khe, aro ni kau no tui ye sisa ma saphi nai ha. Aro chouh nungmo le, bo le purthimbi manang se nung ou. Hing khe nini je nung bo le keha chámung nungmung ni jila wo se thanng ou. Aro chouh hing di, muihaing chámung hing di, tre tre chámung nungmung hing di. Khe bo le je nini choice se, nung nungchu khe nung di, nungchu ya khe tong di. Keha pho nung no phai sing khe ye, rom ye, lusoinai kroi, mkhu lusoinai kroi ska. Hing khe purthimbi manang sbo aro nung ya tong ano sara le. Nrao keha suh sa samai, buktui jati le aro nung ya tong. Aro nungmo se pap ong tong ha sing khe, tongthao cháthao entertainment somoi yo tongmo se pap ong ye tong ha sing khe, chung bangma example la ye sathai klái ou. Purthimbi manang wo, pa ha country bo purthimbi manang wo, pa ha haktor ni brouh se, aro nung yama haktor le keha pho kroi purthimbi yo. America, example, America, US America rao, pa total brao ni country manang wo Christian dormo, Christian religion. Are ongphi pho no, brao no tre aro snamnai rung phuh phi ou ska. Aro pho English, aro matma, aro matma, aro mmung se mai ya. Brao se tre snam ni rung phuh phi ou. Hing khe snam ni se rung tong sing khe, nung ni pho se no rungnai no, nung ni pho bari krung se nai brao le. Snamnai se asuh rung tong sing khe, nung ni pho bethe krung nai. Nuhnai simo ni baoh panda se snam ni pho si ou. Khe aro mi brao pho se nung ou. Hing khe tre tre pah se nung ou, Muslim hing di, Buddhist hing di, purthimbi manang aro pah nung ou. Je nung chunaiha, pah nung ou means brouh rao pah nung ou hingmo ni kau ya, purthimbi manang ni pah haktor ni brouh rao nung ou. Buktui haktor wo, buktui hathái yo nung ya tong. Nung nung chu ya ha sing khe, ta nung di, biri, thairi, aro cho, je nung nung chu ya khe ta nung di, je nung chu ya ma manoi abo no ta khe di. Himba nung mchu mi ha sing khe, abo khe pho ma problem pho ong ya. Khe bo asuh se ang le advice ri chu arpho, nung ya chá ya tongmai ha sing khe le tre kaham kau. Bo se nung phi chá phi tong pho, sasaoh ni limit tong ha sing khe ba sasaoh control maimo ni jora wo khe ye tong ha sing khe, mungha problem pho kroi. Doctor ba gyan kroi de, aro nungmo ba ne, doctor wo tongnai rao. Doctor ongnai rao ba brao ba lekha pora kbaima rao pore pai no doctor ba ong le kroi. Being no phrungnai rao, aro cho nungmo chaya, kma chaya hing sanai rao. Brao le kma aro nung phi. Brao pho si ou, aro nung khe chaya, aro nung khe liver nosto ongmai ou. Akhe sori effect ongmai ou. Abo dei si ou. Arphuh no nung phi ou. Khe bo dei se, jan jan ni choice se. Aro nung ha sing khe gyan kái ya ha, brouh chaya ha, papi bsa, Isor ni bsa ong ya. Norok wo klái si nai, are kau pho ong ya. Aro nung ya tong khe, sorgo bai ma kanai kau pho no ong ya. Abo le totally phai ya, abo le purthimbi ni keha, bo le, saohba se. Nung nung chu khe nung di, nung cha khe tong di. Aro nung pho, aro bai ta nung yag di, bo se Bible wo pho sa ou. Aro ta nung khaoh di hing le sa ya. Boro wo sisa ang sa ni mchu ou. Je specially Christian tongnai rao no pho. Khe Christian ong ye saphi phi tongnai rao no pho. Khe abo dei khe ong ye Bible ni kau rao no sa thanng khe sasro ni kau phai nai, are mi samchu ya. Aro nung pho, aro bai ta nung yag di, hing ye se sa yag ou, aro pho. Aro ta nung khaoh di, hing le soi ya. Aro nung khe nung le sorgo raijo wo ba sorgo ha wo souhmai ya hing ye pho soi ya. Hing khe Hindu ni sasro pho no soimo kroi na, nung le aro nung mi, nini baoh le sorgo ha le lama kroi kha hing ye. Are mi bo le jan jan ni choice se, nungnai de, nung ya de, mungha saphi tongnai kroi, je nung chunai nung di, nung chu ya tong di, arphuh no jan jan ni limit wo, aro nung ye, aro nung khe nung tre keha no bulainai batai yo. O hamkom pha ni nouh thanng saosa hoih yo, hamkom ma ni poing thanng khau wo, abo dei tong khe se akol che ma le ska aro nung pho. Abo dei ong nai ya. Nung khe nung di, chá khe chá di, phuh khe nung phihmo bini ta si yag di, nini aro nung ye nini akol bini ta nung di. Bo se sa ye chung chilai mimo tong. Aro nung tongnai no aro ta nung dei, khe le aro nung nai le chá, aro nung, aro boi tongnai le chá ya nung nai no. Hing khe nung ya tho ha, aro nung mai ya tong ya no, nung dei, nung dei hing pota ya phai tong khe le bung pho nung no gingsa nai no. Aro mi je pal gothemo, je janja ni gothemo, abo se chung khelai nai, himba keha pho phaing sing khe ye saohkate rao baoh rao abo dei bai ya. Khakchang khusi je mchu ha sing khe, bagra ong nai mchu ha sing khe, abo no ong ha, ar se. Hing khe bo no sisa, aro chouh nungmo no naislehmo ni kau sa ma samo khe. Christian bo aro nung ou, Hindu bo nung ou, tre tre bo nung ou, pa se nung aro le. Ma khe phini koi Christian ni aro nung ya hing, girja wo maha chouh, aro nung ya smart khe phai, girja ni plate nang khe nuh wo khe phuh nung tong, ro le girja ong ya ba nuh wo ba nung mai ou hing sa tong khe. Girja le thanng, church wo thanng phuh le, aro nungmo le chaya, biri nungmo le chaya hing sna lecture ri phai ou. Church ni are khe play bi khe, aro bro mai, aro bro mai no abo se tuh thanng ong khe. Abo le koi are song ha. Khe abo khe bo ye, bodei ma rao le, mungha dormo, Isor bai krunglaimo mungsa pho kroi. Bo nungcha le, nungcha ni lama wo le, bo le purthimbi ni saohba, purthimbi ni tongmung se. Khe akhe mi bo asuh no samchu ou, taoh wo nrao bangma brouh, bo ang kau samo ni bsing yo ba brouh le chaya pho ongmai ou, arphuh nrao bchisouh ye nai di, bchisouh ye nrao comment song khelai di. Khe nrao le tma choung, aini je sanaima le basu no, tini ni live streaming, bang asuh somoi bang ri ya, taoh pho lau ye thanng ha sisa. Khe abo ni baoh panda wo tini yo le basu jora no kathaoh ri ni choungnai ha, tre buskang wo chung malai phi na, khe ang asa khe ou, nrao joto kaham krung no tongpai khna hing ye, akhe joto no tre waiha borsi kta ni chubai yaphaih ye, tini ni live streaming ang boro no pai ri nai ha, chung uchih malai phi na tre buskang video wo, nrao ni choungmo rao pho no nrao comments dei khe siri di, nrao joto live streaming no raisa mo jing kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo, nrao joto no khakchang ha, joto no hor kaham, akhe imang pho kaham.